thôi cha ta lục lại rồi cái uống bình có rồi đùa tàu bên nhân mà người xưa có anh để hát từ bữa từ như thế cả quan là jotono sari kaham tabuk tik ang Ratanpur Tinggoria sokpaijak tini obo haino kaisa special case tongo a jaga tini ang a jaga a je nukni borok sahorjak je mentality kisa problem bokrokni abono borok tipra hastini jotto je khaganang maiganang tipra salukurokno borok obo haino je borokni je bokrokni je brain problem obo prai 8 বছর hai ungui tonga hanai borok ano omai information do horo ke abono borok sini phasing tikhai te borok omhaino media rokno borok information do khojak ke media rokni bisingte je almung khlai nai borok omhai lukurong thani suba susani bagai borok saujak abni bagai ano borok nung boyase TISF ni ngai camera sidali TISF ni ngai phadi hinai sahar mani abni bagai ang tabuk thangai tongo tabuk tik o jaga Ratanpur Tinggoria wo exact tabuk o jaga tabuk page rok phai tongo borokno nasing tongmani an loji tong yang utai karon sungsai mano ang abono koinai sini hastini jotto tiprasa lukurokno omhai kwbangma sini hastimo bemar kwbangma jingjal tongo kintu sung omhai rong jodi no sung jotono yakti thanaya omhai rong jodi no sung baksa omhai kwbangma rang rok khoros khlai nai khibir nai tongo omhai rong nang obono sanamo sungo जों borokni pran ungkha jotoni se asol guruttopurno to aboni ang koinai omahai jara drugs sai tongnai rok especially ang obo sini sikla rok ang oboni koinai jara drugs sai tongnai kwbangma jua thwngui tongnai te kwbangma omahai mane tongnai ang borno ang obono ani ব্যক্তিগত তরফ থেকে ani personality থেকে ang ani request tongnai karon naidi जों omahai mane drugs sai nai to sini borokni ongo sini borongni sing hinjau sini sigla rok ke ang prai no ang TISF ni special ang okokso student te youth singke society ni backbone of the nation somas ni merudondo hnai kintu bar oba hai somas ni merudondo no je bomol ni bisimani bekreng baitha ke sini tiprasoro ni thinang sini dofani thinang kama thang thinango kmai thangna ni chance black bangkok to aboni bagai ang koine jar drug sai tongnai rok norok jodi no social activities sini tiprasa rok ni bangma tong a jaga sing jono 20 ta 30 ta rakhai jodi no sung suba laikai sini tiprasa dofa sini hodarok tebo jara je nang tongmani je nukungo borongni biang tongmani jora rok jodi suba laikai ke sini borok rok tebo kuso kanai hnai ang wansugo oboni bagai ang tabuk thangnai jehetu borok ana a jaga ang butam khainai ani bo bokha tomhono yak sukjaya hapen borok ana ese jaga phai kisapon ujak phai di ni borok kol khayo hamani bangma thangnai tabo abono press rok no nasing tongo ang nok to kam ge siniya ko actually abon bagai parani tongo borok bagai thangnai nok bang siniya ko ba borok saoro prai 8 bosori hai bemar hanai nai abon bagai thangnai aja thangai nai kok rok sainai nai bomhai problem bomhai omhai rok sainai na to nai tongnai norok se hambai joton lama belai condition hadia khapang neta huk dai bukuk song tabung sung thik saita baji tong sarik ni lamri tong tabuk je thasingko ang norok no puilao je introduction dimani je khoroksa sak saya bemar kelaja kene aja gosung o je kami am sai ni belanya boro khaganang ni mano boro bagai thangai tongo ang obo sate sate obo sanamo jungo जों जामानो सिनि tipra haste ni
गोबां माहा गरनो सिनतिफ्रा सानि गामि आमसाइनि बो माहाय जे लामा रंनि कन्डिशन के नादि सिलकुट तो करे के अब जे बीएमसी कार्पेटिंग फ्लायर मानि अब जे प्राय जागोनो माहाय जे अमगता व्यवस्था प्राय अमहाय जे सिचुएशन प्राय जागोनो सिनि अरसमिया निनि साउथ इंटुन नॉर्थ एंड निनि वेस्ट इंटुन उनकिति गुमति इंटुन प्राय डिस्ट्रिक्टनो अमहाय सिनि राज्यो गतालि थाक मुंकुरिङै दं कारण नांमानि जागो पीएमसी जायगा नांमानि जागो पाथर जायगा नांमानि जागो सिलकुट जायगा आबन बागे जे अमहाय सिचुएशन जे 2 বছর যেন স্রাই খোঁজাই পাই তো অমঙ্গাই সিনি হাসতেনি যে সিচুয়েশন লামানি ধরক সাইমানো যে সিনি বরকনি যতনি সেনা খুব মাঙ্গায় লামা বাই তৈ ও তৈ লামা হাঙ্কে সিনি বরকনি লাংমা কারণ লামা করে হাঙ্কে কামি খাইমিয়া তৈ করে কামি খাইমিয়া বঙ্গাই মোস্ট ইম্পর্টেন্ট কিন্তু অমহাই রক হাঙ্কে চলো ফেলাই বেলাই ন মানে যারা যে লামাতে লাসি দंनाय बेलायनो माने जोंजाल आसायजा खनैनाय मानुता जोंना बिमा संना खलायका आरो बिनदारा संतामोन बिनदारा संनो नग फाव दिन गखायताव साहे बे नग बिदि खामिए बस ना ना खायता खरो नग बथानो इनके या बसं खाना बस बसं खाना अमर बसं खाना हा हांसले खुसुसे 27 रकम खाना माने 27 Tại pui là tam môn này bahai khá tam bagi nị sửa được ngang cả sao pui là mani ba abo porima ren tabo khai kobo rungai buka buta thongno na singmaya buma buka na singmaya ungja jakata ge nogo chatung no oma thudo jawa ang busung bujangnani tangjangani thôi cha ta rồi lại chơi cái uống bình có rồi đùa tàu binh men mà ăn người xưa có ăn để hát từ bữa từ thật à quan là cinta cái ông bagin aro bo kun phano maya thay cho người ta nó rồi phải abo nang khai khna dita Nini cerai busuk bising kha obo hai ke kalai tong mani koborung mani có bao nông ăn đó bao giờ nông thời cái phước này nhân hiểu nó rồi về này nhất tầng này khét na này sao một số to bây giờ nó phải vậy cả cùng pan cút ta cái đi khát tao nó vô thằng cái tao nó rồi lục rong này thani để man tới chú bác để man tới cái đồng nó tu khana 또 그래 너 파게 돼 너 얼마나 해 갈래 너 파게 됐다 나 수건을 파게 돼 약간 네가 숙도 말을 새거 너 파게 나 다른 그렇게 니 너 하드면 니 너고 하드면 너 아까 내 수건이 내 숙도 온가 봐 다른 거 그린다 어떠나 oh ini mau partition cerita apa sih yang kok partition cerita na menung dari yang berdak na partition partition Roman apa Roman na nó giờ đang thăng qua thế dạng hay nó trung hiến chỉ thòng trong lại nông liệt na mai đầu sắc na trái khó phun đi cái đi bên này xe khó nghe sẽ cái sắc cái nông liệt đấy